Thluachuah kan timi hi a ram thumnak ah um hlei lo. Thluachuah kan timi hi Kawlram ah a um ve hlei lo zong a si lo. Pathian aw kan theih i Pathian bia ning te kar kan hlannak hmun paoh ah khin thluachuah kan pek kho tu kan Pathian si. Hallelujah. Ram thumnak ka chim lengmang hi ram thumnak zongah kal law khika nih a chuahpimi lawmhnak tampi um ve. Khika nih a chuahpimi lungretheihnak tampi um ve. U le nau hna, Malaysia operasi le palik ṭih le ram thumnak kal lo phang in nan lungre a thei i ram thumnak a kal cangmi khi nu le va karlak ah zeizat dah ai thawk len dah cang? Zeizat dah fale chim a ngai ti lo i nu le pa he TV a zoh ti lomi, a zoh ṭi ti lomi, ai chawn ti lomi nu le kha an tam tuk i kan mit nih a va hmuh hna i an sin te ah khua kan va sak i thlacam a ca i lungretheihnak kan sin i a chimmi hi mitthli he a rami an tam tuk ve lo. Nai ah Canada ah kan kal i Canada khi election an van tuah bak ah atu i an president pa nih khin mino hna sinah election lio i bia chim ah khan zeidah a chim ti cun keimah nan ka vote ahcun, keimah hi vote nan ka pek a si ahcun, keimah nan ka thim ahcun si chok ka timi khi rit si si chok bak khi Taiwan te bakin Canada zuar khawhnak nawl kawn la tiah chim ciam ma ko tamar tuan tu ah mino pawl rit si tong duh mi nih khan van that an ti le men pek ciam le a tling le atu Canada ah khin si chau hi lamkam ah Taiwan in chok khawh si, Taiwan te bakin zuk khawh si caah kan Lai ngakchia mino nih zei an ti, a nu le pa nih tawng hlah, sual a si an ti zongah ka nu na hrut tuk, kan tamara mifim pi hmanh nih a sual lo caah cun pei Taiwan te in kuat kan pim ko cu ti tong cia ma na ko an lungre te ki van sang ka chim duh zei si. Malaysia lungretheihnak ai dang, ram thumnak lungretheihnak ai dang, Kawlram lungretheihnak ai dang. Pathian thawng hin keimah kong kai porhlawt si lo cu, Pathian thawng in Australia siseh, America ah siseh, pastor na kan tuan piak lai tiah sawmtu te te hi hmurka ṭha ka don caan tampi ve. Asinain zeidah kai fian tiah cun Pathian kha zumhnak in ka hngalh i cu ka hngalhnak hmun i ka um ahcun khoika ram paoh hi keimah le ka tawk tein Pathian nih thlaw a ka chuah khawh ve nak ram si. Hallelujah. Isak nih Pathian paw a theihnak hmun bak ah khan a um i thlai a cin i a let zakhat tiang a thar e. Isak le Isak kong te hi ka chim lengmang mi pakhat te ka van nolh ta lai. Ka duh ngai mi cu Isak cu Pathian nih thlawchuah ciammam ko. Baibal ca a kal um ning te khuaruahhar ngai pakhat mi chimchih awk a tlak ngai mi ka chim ta lai. Vulei ser hlan ah Pathian nih Jesuh Khrih zumhnak kan timi Pathian bia hmangin misual khamh a kan timhnak pale ding hi Satan nih a hngalh ve. Cucaah Abel chungchuak in Pathian nih Jesuh Khrih vulei khamhtu Messiah pek a kan timi Kain nih Kain lungthin ah Satan nih rian a ṭuan i Abel thah ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai timh cangmi kha aho hmanh nih hrawh khawh zong si lo i aho hmanh nih ton khawh zong a si lo caah Abel a thi ai tiah Kain hrinsor in Jesuh chuahter tim hlei lo le Abel kusa Seth a pek ṭhan. Atu ka van chimmi te kha lai kha a ra thluahmah i Abraham tefa bak in Pathian nih vawlei misual mi hna Jesuh Khrih chuahter i Abraham tefa hmangin khamh a kan timi Satan nih a theih i Abraham nupi Sarah a cinter. Sarah farin kho lo ding bak a cin. Sihmanhsehlaw Sarah a cin hnu zongah Pathian nih Abraham sinah na lungdong hlah, kan pek ko lai tiah biakam. Hallelujah. Cu ti bia a kam i fapa ka hring ko lai tiah Abraham nih zumhnak a neih khawh kha zei ruangah? Pathian bia a theih caah a si e. Sarah cu a cin hnu bakah minung phung lo bak in Isak a pek. Isak nih Rebekah a chim ṭhan i Isak hrinsor in Pathian nih Jesuh Khrih chuahter a timhmi kha Satan nih a hngalh i Isak nupi Rebekah a chim ṭhan, fa nei kho bak lo. Khuaruahhar bak si cu. Fa a nei kho lo i sihmanhsehlaw. Isak nih a nupi Sarah cu sorry Rebekah cu a lu cungah kut a chuan i thla a campiak i a vapa nih a nupi lu cungah kut chuan tein thla a campiakmi kha Pathian nih a theih le a leh ding. Hallelujah! Mah cu bak cu a vapa nih thla campiak bakin nau a pawi. Ka nawl ta lai. Nu le va bak lu cungah kut i chuan piak i thla i cam piak cu zei tluk dah sunglawi ti? I chawn cio ding kun. Kan nih cu biakinn ah mi zapi he tui taktak in thlacam ti kan thiam. Biakinn ah thangṭhat hla sak ti lam ti kan thiam. Chungkhar te hla sak ti cu ahohmanh kan tuah ti lo. Chungkhar te thla va cam ti cu ahohmanh kan tuah ti lo. A herh deuh mi si. Biakinn ah hin revival tlung seh ti nan duh ahcun pumpak hi revival law za. Pumpak cio hi revival si law biakinn ah hodah ra? Pumpak cio kan rat mi si. Pumpak cio kan i revival ahcun chungkhar ah revival lai. Chungkhar ai revival ahcun fellowship ah biakinn ah hodah ra? Chungkhar cio kha kan rat ca a lulu in biakinn ah hin a revival ko lai. Zei ruang ah biakinn ah revival khawh lo tiah cun chungkhar ah revival a um lo caah khan Isak nih cun a nupi bak a lu cung kutchuan tein thla a campiak mi te kha Pathian nih a theih le Rebekah cu fahring ko lo kha nau a pawi. Kan nih cu nu le va kut kan i tlaih zongah kan i zol. Zoh lo mi tlaih lo. Lai mi kut tlaih cu kha bak. Mirang cu kut kan i tlaih ah khin kut tlaih bak ah khin Pathian thluachuah seh tiah mit le mit bak hi zoh seh. Kha hi sei cu. Kan nih cu tau na ai. Nu le va bak kut kan i tlaih in Bawipa nih thluachuah seh aw ti kan ning a sak. Kan ti kan ning za lo cun na mui pi he na kha dei hei ti phun cu kan thiam phun bak van i tlaih kut van i tlaih bak hi kan dawt tuk awk ti na hi Laimi nih cun nungak tlangval i het lio lawng khin kan dawt ti phun kan ruah lo i ṭhin kum hnu ahcun kan dawt ti khi chim nih kan ruat ti lo cu nu nih hin an rak duh cang hi dawt cu ka van tek ta lo. Kan nu nih ruah lo bia kha cu bia ka le a le ha ka tak. Upa ti la hawi ka ti le. Zeitik lio caan te kha na rak ka dawt. Zeitik ne ka ti le. Zeitik lio caan te kha na rak ka dawt na ka chim ti. A le har bak mi cu. A lio ka thei lo le. Ah kan dawt lio bak ka thei lo. A thin a hak chin lo. Dawt lo mi mana ka chim. Na pa nih ma na nan fial na duh ne. Piahtana a kawl cio ko. Ah, ka dawt, na biahal mi man lo cu. Zeitik lio caan te khan ka dawt na ti le a nazi ka thei lo, a second ka thei lo. Ka thei lo i pakhat cu kan dawt lo lio caan hi ka thei fawn lo le. A zungzal in kan dawt tikah khan zeitik caan te na van ti aman ti lo cu ai lungmui. Taktak ngai, taktak ai dawt peng ko. Zeitik caan ka dawt. Zei ruang khan ka dawt, na kan dawt ruang ka dawt ka. A ruang lo ka ti. A ruang ka kawl lengmang ahcun tu zing ah nai tlak la le zanlei nai tlak lai lo ka ti. Zan ah nai tlak lai thaizing zong nai tlak hlei lai lo caah kan ṭhit tikah hin zungzal ka dawt lai tiah sungphiat chim in kan ṭhit lai. Nai tlak zong kan dawt lai, nai tlak lo zong kan dawt lai. Ai lawm tuk. Nu nih an duh cu na dawt cu. Ka chim ngai lo. Nu le va bak kut i tlaih in kan dawt ah Bawipa nih thluachuah seh ti ngai zeitluk in dah a sung Zarhpini fa tam dei si lai zei ka chim te la thei lo mu khua pakhat ah ka kal i tlangval no te pakhat ka sinah thlacam ka ca i a mitthli a tla i saza pa ti ka pa ka dawt khawh nak ma le ka pa nih ka dawt khawh ve nak na thlacam piak ding Zia na pa nih cun an daw lo maw? Na pa ei maw si le na sinah ka pa taktak si ko ti. Zia zu maw a din le vuak tawn ka ti le a vuak ngai ngai ka ka vuak nain a ka dawt ti ka thei bak lo ti. Zia ka ti le zei thil ka tuah hmanh ah ka pa nih hin pa te na thiam tuk na fel tuk tiah voi khat hmanh a ka thangṭhat thei bal lo ti. Ka pa nih hin chim ngai. Isak cu a nupi fa a nei kho lomi kha amah bak nih a lu cungah kut a chuan i thla a cam i thluachuah a pek. Hallelujah! Cucu Pathian nih a theih i fa a nei kho lomi Isak kha thla a cam piak tikah fa a nei kho lomi Isak nih thla a cam piak tikah a nupi Rebekah nih nau a pawi i Jakob le Esau hrin.